Это что ты, давай нормально. Эй, үгенмәй, не Нет, бас. давай нормально. Удаляем. И вообще, ничего не удаляй. Меня белһендәр, Гуля таролог, дуҫтар. Еще там матершинница. Еще намаз читаем. Ошо, что ли? Да. Вообще үгенәһең. Бисмилла, бисмилла, астағфирулла. Вот как грехи замаливает. Күрәме? Нет, Үгенә, үгенә лә. Нет, Шунан нет, һуң это бисмилла, нечаянно бисмилла. вырвалось. Вырвалось нечаянно. Сәләм бөтәгеҙгә лә. Әйт минең подписчиктарға сәләм. Всем привет, всем доброго утра, прекрасного всем дня. Гульфия Арифовна вот приехала на съемки, очень интересные какие-то обещают съемки. Мне заплатили кучу денег. Һәр кеше ышаныр. Короче, дуҫтар, беҙ бөгөн Гуля тарологты менән икәүләшеп будем сниматься в рилсах. Таң тишегенә, таң тишегенә, таң да атмаған, ҡуяны таң да атмаған әле. Беҙ килеп еттек. У нас встречает Азамат. Мин сыҡҡайным әйтәм, кем бөтә Өфөгә аҡыра бында тип. Оказывается, Миләүшә апай, Миләүшә апай, прям слышно оттуда, из-за угла, да. Вот, Гуля менән таныш был, это Гуля таролог. Это Азамат. Беҙ бында килдек, минең бывший кейәүҙең Азаматтың офисына, дуҫтар. Бына вот, вот какие портреты? Что за портреты? Путин и Ҡарағыҙ әле. Путин и Хабиров тип элеп ҡуйғандар. Офигеть. Вот үҙҙәрен яраталар үтә. Да, Вообще, да. ҡара әле. Мин даже портреттарымды белмәйем. Азамат, мы в твоем офисе. Я хотела тебя увидеть, конечно, было бы прикольно, бляха-муха. Да, Азамат, походу, әйберҙәрен беҙ күсергән үҙенекен. Балалайка, да. Это Эй, вот, балалайка, баяны. Балалайка ята, баяны. Баяны ята, гитара ята и бита ята какой-то. Белмәйем, битамы? Ха, ҡара, дуҫтар. Был это, ҡурай, скорее всего. Ниндәй китаптар уҡыйҙар икән? Эй, ҡурай? Эй, эй, шул ҡурай икән шул. И бына ҡарағыҙ, дуҫтар, ниндәй китаптар уҡыйҙар. «Миссия выполнима». Был нимә ул? Ортхомол Higher Intention. Әллә нәмәкәй. Валлаһи, от нервов что-то, наверное, такое. Что-то такое, да. Ну, hair, hair это волосы. А, шәме? Мин думала, антидепрессант. Я думала, антидепрессанты инәм башы. Азамат, тебе расклад сейчас Гуля сделает. Ну, давайте посмотрим. Я не верю в это, конечно, да, то есть. Да, а меня там бисмилла тип ултыр да. Все, ишеттеңме? Все, да, бисмилла рахман рахим. Сейчас я сел и посмотрим, Между что сейчас прочим, будет. Гуля тоже намазда. И гадает. Это несовместимые вещи же. Ну и чё? А чё такого? Беҙҙең элек мосолмандар всегда гадали. Ноҡот һалғандар ташма. В основном ноҡот һала. Да. Ҡара, бына ноҡот һалыу, это значит нормально, да? Ә кәрт һалыу, это ненормально. Ну, смотрите, есть такой момент, что перед Богом буду отвечать только я лично сама. Да, так что не переживай. А, то есть, типа, я не отвечаю, да? Ай, Гуля ғына отвечает. Ты человек такой, знаешь, солнышко, ты ярко светишь, тебе очень важно выступать, тебе очень важно проявлять себя, иначе ты сам себя изнутри просто съешь. Ну, то есть ты сам себя будешь выжигать изнутри, если не будешь заниматься какой-то общественной деятельностью. Ты человек, которому нужно постоянно обучение, постоянно обучаться, обучаться, и вот это вот все показывать, все, ну, прям выступать, понимаешь, на публику, на большое количество людей. Знаешь? Блин, и здесь дисциплина, да. Только дисциплина. Блин, а что опаздываете, инәң баштары? Ҡара әле, сәғәт туғыҙға тинек үтә, и все опаздывают. Урал юҡ, что принес? Даже не заметили, да? Ладно. Что не заметил? Ай, шо, а я думаю, что не в порядке? Думаю, был косметику смыл, что ли? Ну, как так? Ты же не хотел усы брить. Ну, стоял, что думал. Брить, не брить, брить, не брить. Нет, Взял только. тебе идет, ты такой молодой стал, Наиль. Так много пишет, минус 10, минус Ай, 10 лет. е, нафиг башҡа ебәрмә усыны. Ҡара әле, был вообще йәш күренә, әйбәт. Ты вообще, кажется, красавчик был. А беҙ белмәгәнбеҙ, за усами не видно было, что ты красавчик. Волосы состричь вообще-то. Не, не состригайся. Супер молодой. Нет, за усами не было видно его красоты. Бына он сбрил, ҡалай матур егет инәң башы. О, блин, ты кому это принес? Бери, как дөмһөктө. Бына әллә покажи. Ҡара, дуҫтар, вот, Гуляға ни ҡуйыр кәрәк, микрофон үтә. уже поставили. Урал, бына уны күрҙе лә, боковым зрением ошолай ҡуйған был. Я боком не Типа, я не смотрю, я не смотрю. Ты видела, как скользил? Да, да. Знаменитый башкирский китаец. Был башкирский китаец, таныш булып. Артур. Аид. Азамат. Артур. С ней звонил, писал, да? Гуля. Сейчас Гуля тебя погадает. Женишься ты в этом году или нет? Артур хәҙер звезда. Звезда. Просто Звезда. снялся в моем клипе. И хәҙер ему женщина көн һайын яҙалар ти. Артурик, давай Меня встретимся. хәҙер заправкала узнают, таксила узнают. Вот видишь? Прямо мине ултырған ҡатындар ҡайһы прям от счастья чуть ли не писаются. Күрҙегеҙме? Әйттем бит, ул звезда. Машинаңды самбос. Сиденье әҙерләйем һиңә. А, ох, джентльмен, ишек аса миңә. Гөлфиә, ултыр давай. Нишләп торағанда? Нас сам башкирский китай сейчас повозит на своем желтом такси. О, күрҙегеҙме? Ишек асып тороп мине ултырталар. Настоящий джентльмен! Башкирский китаец, между прочим. Так, вот всех интересовало вопросы, это и как башкирский китаец водит свое такси. Аяҡтарының ни, етә микән педалға, ни тип? Етәме? Сидушканы алға күсерәм, был етә. Только бына минең аҫта мендәр һалынған. Мендәр һалып алған әллә нисә штук. А ничем специальный не алмайһың? Бар же специальные что-то там подушки. Вайлдберриста һатыла. Беләм һатылған. Ничего булмай. Нафиг кәрәк ул? Калипал, давай яңы кейем кейеп ал әле, блин. Бөтөн аҡсаһын, блин, машинаһына тыға. Уже машинаһына, он почти выкупил эту уже машину. Все на, деньги на это тратить. И, наверное, на жилье еще, да? Ну, жилье-то миңә күп. Үҙем һиңә куртка алып бирмәйенсә булмаҫ инде берәй. Не, уже... Ишеттегеҙме? Аҙыр детский мирға барып килә. Яҡ, теге көлә тип издеваться итә тип уйламаған да. Ну, потому что теге ваҡыт башкирский китаец үҙе әйтте, что детский мирҙан кейемдәр ала тип. Evet. Әйе. Меня даже бер заман прикольнулись, беләһеңме, сообщение килде. Вам 20, 25% скидка в детском мире. Әйе. Себерҙә эшләй бирәйем ул ваҡытта вахтала. Күрҙегеҙме, даже детский мирға сообщениялар ебәрә, что, что он может купить одежду за скидку. Сирень, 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 сирень. Ах, ниндәй бит Ә мин һине көттөм. Хыялдан сығып, килгәнеңде белдем. Кинәттән генә ҡарашта осраттыҡ. Ә бит был көндө Сирень сәскә атты. Сирень, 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 сирень. Сәскә атты, һәм беҙгә ҡарап оялмайды. Бик күптән, бик күптән төшкә кергән иң яҡшы бәхет яҙым булды. Сәскә атты, сирень сәскә атты, һәм беҙгә ҡарап оялмайды. Бик күптән, бик күптән төшкә кергән иң яҡшы бәхет яҙым булды. Офигеть. Охрип голос, офигеть, прикинь, да. Былай инде бит. Аллаҡайым. Ҡартлыҡ. Көсәнеп йөрөйөм. Бер ҙә көсәнеп йөрөйөм. Короче, беҙ бында съемки у нас будут с красавчиком Альбертом. Эйе, эйе. Он, оказывается, модель. Прикиньте, топ-модель Республики Башкортостан. И представляете, Гульфия уның номерын яҙып алған. Конечно, конечно. Номерын яҙып алған. Ана ҡарағыҙ, күрһәт әле, Вот, Альберт пожалуйста, модель. вот Альберт, я добавлю в твоей жизни огня. Мне это нравится. Родители ничего не говорили? Что Ругают, ругают. Говорят, Я знала, Че я ты знала. херней типа занимаешься? Давай на этот, на завод. Давай на завод, бахыр Альберт, блин. А что, прям с детства охота было стать моделью, да? Или как? Нет, Или это вообще, случайно это я просто попробовал однажды, понравилось. И, да, все. Ну и завертелось. А? Да, вот ты тоже. Ялтырай, вот вот уже хорошо. Ҡаш ялтырай уже. Күҙҙәре ялтырай. Все, аяҡ. Иди нафиг, бөтәһе режиссер. Так и бына, на им вообще. Я вообще постановщик тот самый. Постановщик, блин. Настоящая такая съемочная группа. Был режиссер, был света. Как, кто светом занимается? Гафер. Гафер? Был гафер. Кто он занимается светом? Это стойка. Это стойка вообще, штатив. Постановщик. Актер, красавчик. Уралдың күҙе төшкән Альберт моделгә. Oh my. Ул баяғынан бирле, он такой красивый, ты, вот дал же Бог красоту ты. Представляете мы? Я как оператор имею в виду, я же творческое вот это видение. Вот Я не в Альберт. этом смысле виду. Альберт, слышали, да? Он на вас запал. Я как говорю, У в него, плане у него жена видения. есть, дети, между прочим, Альберт, если что. Засмущали парня. Пока на расслабоне, на чиле. Артур рәхәтләнеп эшләй. Эше ҡаты уның. World of Tanks. В танки играют настоящие мужчины. Альберт, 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 вам, оказывается, длинные волосы идут. Вообще красавчик. И еще и голый торс идет. Кубики, кубики. Вот. Да, кубики. Даже кубики Азаматҡа Я понравились. посмотрю сам. а то Да? я не очень понимаю. В смысле в телефоне? У меня мужа тоже оказался, но он без кубиков. Не, почему? У него один большой кубик. Да, у нас... Просто круглый. Блин, көлдөрмәгеҙ, я в туалет хочу. Һуҡыр, күрмәй что ли, мин бында вообще-то. Если хочешь, ой, я, я. Гуля анау теге һәләкәйҙәр ағып бөттө Гуляның. Теге аты, Альбертты күргән һәләкәй ағып. Ой, ну прям расскажешь, что ли? Аты. Мне что, 18 лет, что ли? Аты, ауыҙ, ауыҙыңды асып. Кошмар какой. Сейчас высажу вас прям посередине Не дороги. надо, пожалуйста, не надо, нам надо домой. Килделәр ҡунаҡтар, беләһегеҙме кемдәр? Помните, мин эшләгәйнем бит инде пародию, конкурс пародию на меня, на башкирскую домохозяйку. И шунда выиграла беҙҙең, минең бер подписчица Зиянчуранан бер ҡыҙ инде. Мына ул ҡыҙ. Алты балалы Алты балалы ҡыҙ. Офигеть, алты баламы? ҡыҙ еще. Ну, ҡыҙ инде, бәтәс, не, ҡыҙ түгел, что ли? Алты бала, нисек алай алты бала табырға булдығыҙ? Бабайым эшләне мин таптым да таптым. Оказывается, алты баланы бабай эшләгән дуҫтар. Ә был просто тапҡан да тапҡан. Ҡарағыҙ, дуҫтар, даже видеооператоры бар был ҡыҙҙың алты балалының. Лилия, кстати, исеме. Вот Лилия выиграла, дуҫтар, в моем конкурсе пародия. Самая интересная пародия. Бөтәһе лә проголосовали, дуҫтар, что Лилия достойна сняться со мной в совместном вайне. Барығыҙға ла ҙур рәхмәт. Эй, голосовать итәм. Алты баланы мына кеше күрәһегеҙме, умудряется еще блог алып барырға. Ул алты балаға нисек ашарға бешерә? Бешермәйем, үҙҙәре бешерә. Ҡалай рәхәт блин, эй. Мин бында блин, бер бөртөк балама блин бешереп өлгөрә алмайым, эй. Алты балаға, наверное, ошондай ҙур кастрюлдәр менән бешереп ҡуялар. Тышҡа сығарып туңдыралар ҙа, элек беҙ ауылда шәтә торған инек. Әйҙә, ҡыҙҙар, үтегеҙ. Йән соранан күсәсек килде. Рәхмәт, рәхмәт. Альберт ағай. Ух ты, ҡарағыҙ, дуҫтар. Мына ҡаҙ, настоящий Зиянчуранан ҡаҙ алып килгәндәр. Рәхмәт. Әле үҙегеҙ ҡаҙ көтәбеҙ. Ата көтәбеҙ инде ул, мал мал һары тулы мал алға көтәбеҙ. Старшийна күпме? 14 улы, ана ҡырҙа гимназияла уҡый, Күмертау ҡалаһында. Гимназияда уҡый. Потом 11 йәшлек Адил улым бар, шул ныҡ хозяйственный. Потом 9 йәшлек ике малайым бар, икеһенә лә 9 йәш, өҫтә уҡыйлар. Шунан һуң Близняшки. Юҡ, береһе приемный. Ага. Шунан һуң ни, 5 йәшлек ҡыҙым бар, садикка йөрөй, мына 5 йәшлек ҡыҙым бар, Аллаға шөкөр, 5 айлыҡ. Эй, 5 айлыҡ, 5 айлыҡ тип йәш, 5 айлыҡ, береһенә 5 йәш, береһенә 5 ай. Шулай. Вот молодец. Еще итмәһә мына блок апара. Күрәһең, ниндәй тырыш кешеләр. Еще мал көтә. Мына ҡаҙ алып килгән еще. Еще ҡаҙ ҙа көтә. Мин быға тиклем 12-нсе айфон ине. Ага. Шунан яңыраҡ 13-нсе айфон алдым за наличку, Аллаға шөкөр. Нифига себе! Мына ҡарағыҙ әле, байбисә. Ну, ни, 15-нсе айфон алған. өс үгеҙемде һаттым да. Үгеҙ быҙауҙарымды һаттым да. 35 меңдән 105 мең аҡса эшләнем дә 82 меңгә айфон алдым. 1 мең скидка эшләнем, 81 меңгә даже. Шулай. Алла! Сибайҙан барып тороп алдым, Белл Сторҙан. Вот молодец. Ҡара әле. Шулай. Өс үгеҙен һатып, Лилия мына алған үҙенә айфон. Чтобы Качественный булһын. Качественный видеолар төшөрәм тип. Балалы бисәмен, ҡутарғансы мал көтә бит инде, еще блогын апара, бөтөн нәмәгә өлгөрә тип әйтеп торам бит инде. Мына даже заметила, ирен үҫтереп алған. Әйеме? Әйеме? Эйе, мин йылғайын. Ана, күрҙең, күрҙең, вот молодец. Иренемде минең бартерға эшләнеләр еще. Иренен бартерға эшләткән инәм башы. Вот син, эй, молодец, үткер бисәкәйең, эй. Бер ағаға йән сораған ки, алыс тип кимәҫтәр ине. Мин шулай тип надеяться итеп ултырғанмындыр инде. Юҡ. Кимәһә яраймы тип. Юҡ, ҡотолғай. Мине һуң Ҡотолоп булмай. Йән сораларҙан тиҙ генә ҡотолоп булмай, тиң. Мына минең ошолай целый сумка күрәһеңме? Халат, реквизиттар вайнда төшөрөлгән. Мында нимә генә, париктар ҙа бар, бис бар. Даже мына колготкилар бар. Ишимбайский, трикотаж. Весь ошонда. Даже мына ҡара. Ритузла. Уфалам. А мин тоже йырлайым бит ул. Даже мине бәләкәстән йырлайым мин вообще. Андай үҙем минең өсөн генә Гөлнур Ҡуатова йыр яҙып биргәйне. Тоже яҙырға ине шул ҡалыр. Ә минең ҡыҙым бейей, шул 3 йәшендә районда беренсе урынды алды. Республиканскийҙа беренсе урынды алды. Ишимбайский трикотаж рулит. Элек шундай ғына колготкилар. Ул тубығы һуҙылып Ай, китә, тубығы. Резинка ҡуяһың да, потом тартып кире әйләндереп Ай, ҡуяһың. ай, ай, шатик кейеп торған шул резинка ҡуйып мыналайтып. Лемон, два вайна отсняли. Оценить итерһегеҙ, дуҫтар. Вайнды Лилия менән бармаҡтарығыҙҙы йәлләмәгеҙ, баҫырға йөрәккә. Комментарийҙар ҡыҙыҡлы яҙырға тоже йәлләмәгеҙ бармаҡтарығыҙҙы. Что, дуҫтар, участвовать итегеҙ мына минең конкурстарҙа. Мына Лилия ҡурҡмаған, молодец. Ейән Суранан килеп еткән. Пародияла участвовать итте. Ҡыйыуыраҡ булығыҙ, дәртлерәк булығыҙ. Мына даже Лилия һеҙгә пример инәң башы. Эйе, вот һин молодец вообще. Шулай. Даже ана әйтәм бит, үгеҙҙәрен һатып телефон алған. Мин еще клубта эшләйем бит. Кем ул? Өйләнәсең? Өйләнәсең? Эйе. Мин йырларға яратам. Шуға ана хотя бы урын булмағас, хотя бы өйләнеүсе булып йөрөйөм, шунда клубта йырлап йөрөйөм тип, бөтәһен ҡурҡытып тип. Һин йырлап йөрөйһөң? Эйе. Концертларҙа ҡатнашам, точнее. Эйме? Ну что? Культ организатор булып эшләйем. А то не получается, ты тоже Стәрлетамаҡта уҡының әле. А мин шунда эйе сыныфта бөттөм уҡып, был сыныфта. Ошоно хәҙер, хәҙер. Мин дүрт бала таптым да шунда уҡырға индем. Шунан мына уҡып бөттөм, Аллаға шөкөр. Мин вообще дәртле бисәң, ә? Ну, уҡып бөттөм дә, диплом алдым. Хәҙер ваҡытта мин сыныфта бөгөн уҡып йөрөйөм бит әле, уны әйтмәгәнмен. Өсөнсө курста. Да, ҡандай бер шәй уҡып йөрөйөм мин. Башҡорт теле, урыҫ теле уҡытыусыһы шул уҡып йөрөйөм шунда. Ә нимәгә кәрәк булды һиңә? Ну, бик белмәйем, кәрәге булыр, клубтан ҡыуһалар тип. Клубты япһалар, клубты япһалар. Мәктәпкә инеп китермен, камерамды тотоп. Килгәнгә әйткән була. Вообще-то мин дә йырлайым тигән була. Миләүшәнең Һәм йырлап күрһәтәйем тигән була. Баяғынан бирле йырлай алмай, хәле бөттө. Давай йырла. Туғаныңды бүлмә һис ҡасан да, хәйерсегә, фәҡир һәм байға. Бер ҡарындан тыуған балаларбыҙ, беҙ ҡәҙерле атай, әсәйгә. Туғандарҙың араһына елдәр үтмәҫ һис ҡасан. Бергә булайыҡ, берҙәм булайыҡ, беҙ бит ғәзиз бер туған. Минең бер туған апайым үлеп киткәйне инде. Ауырып үлдеме? Эйе, рактан шуның. Ой, шул тема беҙҙең эсендә бит инде. Прости. Потом, быйыл әнейем үлеп китте лә. Шуны үлер алдынан әйтте инде. Шул племянникты һин алаң. Шул илама. Ну, өсөнсө малайым улар. Бер йылғылар, ярты йыл разницалар. Шул бергә мәктәптә уҡып йөрөйләр. Һәйбәт итеп шул. Бер мәлдә ҡыйын түгел. Аллаға шөкөр, мына ҡулымдан килгәнде теге эшләргә тырышабыҙ тигән шикелле, килмәгәнен дә тигән шикелле. Үҙебеҙсә ауыл тирәһендә йәшәргә тырышабыҙ. Шулай. Шул мөмкинселектәр шул тиклем хәҙерге заманда күп. Шуны эләктереп ҡалмаҫҡа, әйтеге, ситтән үткәреп ебәрмәҫкә, эләктереп ҡалырға кәрәк, наоборот. Шул тиклем күп мөмкинселектәр. Ауыл тирәһендә лә матур итеп йәшәп тә була. Беҙҙе просто так тормош осраштырмаған. Әле мин һине тыңлап ултырам да, прямо тоже дәртләнеп китә. Ул кеше бит бер-береһен дәртләндерә. Эйе, эйе. Мына дәртләндерә, мына күпме подписчиктарға ла яҙам бит, мына алар миңә сообщение ебәрәләр ҙә. Маҡтап-маҡтап яҙһаң, ул бит дәртләнеп китә кеше. Ә насар һүҙ яҙһалар, уже бер нәмә эшләгән килмәй, ҡул төшә, кәйеф төшә бит инде. Шуға мына подписчиктар, рәхмәт һеҙгә ошолай матур һүҙҙәр яҙып, мине дәртләндергән өсөн. Алар миңә яҙалар, рәхмәт Миләүшә апай, һеҙ беҙҙе дәртләндерәгеҙ тип. Мин генә түгел, һеҙ ҙә мине дәртләндерәгеҙ. Беҙ стористарыбыҙ бер эш була инде. Лилия бында килгәндә минең стористарҙы воровать итә беләм. Баҫ та ошо яҡта тотто. Төшөрмәгеҙ. Миләүшә минең кәүҙәмә ҡарағанла һыйһай ара. Һыйһай ара ине. Һыймай. Һый, һый, һый ти. Һыймай ғына ҡара. Һыймай ғына ҡара. Бой, һыйға төш, потому что оверсайз бит. Так. Һыйһын инде, апай. Так. Ҡайҙа? Арт яғын төшөрәйек әле. Арт яғын Вот так вот. Нисек? О, һәйбәт. Ярай, мынау костюм һыйғастырам, ҡыуандым. Әйтәм, һай, әле мин аны теге егеттәргә әйттем, әйтәм, әп килеп бирергә срочно миңә костюм. Мине уйлапмы? Әй, әй, яңа. Ысыста, мин думала, яңа ғына башыңа кейгәндә ти. Нимәне кейгән? Юҡ. А, юҡ, мин әҙерләп ҡуйғайным. Что, видишь, апай, мине уйлап кеше костюмын подарить итәм тип алдан уйланым. Наконец-то былар ҡайтып китәләр. Еще йоҡларға ҡала тиҙәр әле. Теләк бар ине. Әй, теләк бар ине. Ну, ҡайтаралар. Меня еще что өҫтәл накрыло. Еще, представляете, костюм подарить, это собственный БД. Мин быларға специально яңылыш адрес биргәйнем, один черт табып килгәндәр. Әй. Дуҫтар. Беҙ таныныҡ. Йә, алама. Машинанан таныныҡ. Пока. А, ана ниндәй дәртле ҡыҙҙар. Вот молодцы өтө. Уйлап ҡараһаң, үгеҙҙәрен һатып, телефон алып, блог алып барып, алты бала үҫтереп. Я Еще БГУ еще. Еще БГУ заочно уҡып, я просто прифигела. Всем добрый вечер. Милюша ко мне в гости пришла. Ну, она уже лежит, вот там спит. Она уже лежит и ждет тебя, Тямбо. Ни черта не ждет меня. Вот. У нас сегодня романтический вечер. Не, романтический довольно, вы что не жарите? Вот. Мин романтический вечер. А если үҙеңде голый төшөрәһең? Мин. Извините, я не голый. Они, мин, когда мин төшөргәндә, һин голый оялаһың. Ой. Ой, тёпло. Эх, не, аның тауышы вообще самый мощный, самый лучший. Эх, иҫән булһа. Яңы йырлар, күпме яңы йырлар бар икән. А. Allah. Again. Again. Вот, блин, йырлайһың, эй. Окончание. А. Ну, мин Тип йырлап тик ятаһың, эй. Мәкшәшәге, мәкшәшәге, мәкшәшәге ал тирәк. Мәкшәшәге, мәкшәшәге, мәкшәшәге ал тирәк. Йөрәгем кирәк.